Árið 2018 var ár grósku og nýsköpuna hjá RÚF. Við uppskárum eftir að hafa innleitt nýja stefnu þar sem þjónustunni var breytt í takt við nútímann. Notandinn í fyrsta sæti í öllu sem við gerum. Þessi skýri fókus hefur skilað markvissum áherslubreytingum í dagskrá, fjöldanum öllum af ferskum hugmyndum og nýjum miðlunulegðum og á síðasta ári fæddist nýr spilari sem í raun alger bylting á því hvernig þjónusta RÚF mætir landsmönnum daglega í stafrænu umhverfi nútímans. Dagskrá RÚF var með sterkasta móti á liðnu ári. Þjónustunni var vel tekið og viðhorf landsmanna jákvæðara en áður hefur mælst. Það má segja að við höfum verið að skerpa á sérstöðu RÚF. Höfuð áherslan á vandað íslenskt efni sem hefur aukist gríðarlega á síðustu árum. Enda það öflugasta svar okkar sem þjóðar við ofgnótt af útlendu afþreyingarefni og erlendum málum. Og það hefur verið ótrúlega gaman að taka þátt í að efla framleiðslu og framboð á íslensku leiknuefni á síðustu misserum. Og þetta í dag orðið okkar allra vinsælasta efni bæði hér heima og allan heim. Og nú fá menning og listir meira pláss en áður í öllum miðlum RÚF og nýji menningavefurinn okkar hefur fallið vel í kramið á þjóðinni. Á sama tíma höfum við verið að fjölga útsendingu frá viðburðum af öllu tagi og heimsmeistaramótinu í fótbolta var til dæmis sinnt að miklu metnaði af íþróttaþjónustu RÚF. Rás 2 sem fyrr í forystu íslenskri tónlist og Rás 1 á miklu blómaskeiði og fékk á síðasta ári mestu hlustun frá upphafi mælinga. Þjónusta RÚF við börn og ungt fólk hefur aukist gríðarlega á síðustu árum og krakkar RÚF hefur raun valdið straumhvörfum barnamenningu. Þar mikið úrval af frábæru íslensku barnaefni sem að allt miðar að því að virkja börn og hvetja þau til góðra verka. Því eins og krakkar RÚF segir þá geta krakkar allt. Svo Ung RÚF sem sinni unglingunum og nýja þjónustan okkar RÚF 0 mæti þörfum 15 til 29 ára með svipaðri aðferðafræði og hefur virkað svo vel hjá krakkar RÚF. Við munum áfram efla þjónustu við yngsta hóp notenda á næstu árum. Þau fljóta tileinka sér nýja tækni og við verðum auðvitað mæta þeirra á þörfum. Nóg aðgengi alls konar erlendu efni á samfélagsmiðlum og því það fyrst og fremst okkar skylda að tryggja fjölbreytt úrval af íslensku efni fyrir þennan hóp. Fréttaþjónusta RÚF og samfélagsumfjöllun nýtur sem fyrr yfirburða trausts en sem viðbragði upplýsingaóreiðu samtímans höfum við aukið áherslu á dýpri greiningar og fréttaskýringar. Með nýju fréttastúdíu okkur svo kleift að bregðast hraðar við en áður og þannig viljum við tryggja enn öruggari og hraðari viðbrögð þegar mikið liggur við. RÚF og verður fulltrúi almennings og traustu fréttaflutningur auðvitað grunnþörf í góðu samfélagi. Jú, breytingarnar sem gerðar hafa verið á síðustu 5 árum hafa skapað allt aðra umgjörðum rekstur RÚF en áður var. Reksturinn nú yfirvegaður og hallalaus, innviðir og tækni hafa verið tekin í gegn, gagsa í aukið og við erum mjög stolt af því að RÚF í farabroti í jafnréttismálum. En við snýðum okkur auðvitað stakk eftir vexti og kappkostum alla daga hámarka það sem fólki í landinu fær fyrir útvarpsgjaldið sitt. Og fjórða árið í röð skilum við uppgjöri sem í jafnvægi og vaxtaberandi skuldir hafa lækkað umtalsvert eftir sölu á byggingarreitnum hér í kringum útvarpshúsið. Það hefur verið mikið rætt fjölmiðlamarkaðinn og auglýsingar undanförnu, en staðreyndin svo að RÚF ætlað að afla eins þriðja tekna sinn í gegnum auglýsingar. Tekjurnar af þessum auglýsingum voru takmarkaðar með lagasetningu og hlutdeild RÚF núna komin niður í 16% af heildinni. Hlutur RÚF af heildartekju fjölmiðla hefur einnig minnkað mikið á síðustu árum samkvæmt greiningu Hagstofunnar. Það liggur fyrir að landsmenn nýta sér þjónustu RÚF daglega og treysta. Og mikilvægi öflugs ríkisútvars við hlið fjölbreyttra einkamiðla hefur sjaldan verið meira. En það sameiginlegt verkefni okkar nú og til framtíðar að mæta innreið erlendu risana með því að efla innlenda dagskrárgerð og fréttaflutning. Á sama tíma verðum við að þróa þjónustuna í takt við síbreytilega þarfi nútímafólks og efla enn frekar þjónustuna við unga fólkið. Framundan gríðarlegar áskoranir í miðlun og tækni sem við verðum að mæta. Og þó við séum komið nútímalega spilara og flóknari miðlunulegðir en áður, þá munu kröfurnar halda áfram að vaxa. Og sem dæmi þá mun raddstýring hafa gríðarleg áhrif á það hvernig útvarpið þróast á næstu árum. Og það mikið undir.
Ég leið mér að segja að framtíð íslenskra menningar og tungu sé undir, hvorki meirinni minna. En RÚV mun áframvinna metnaði og framsýni að öllum þessum mikilvægu verkefnum. Við munum halda áfram að rækta sérstöðu RÚV sem fjölmiðils og þjónustufyrirtækis í þágu almennings. Við viljum hlusta jafn mikið og við tölum, eins og sagt er. Áhersla RÚV á aukið samstarf hvar sem þið verður við komið hefur haft góð áhrif. Því mikilvægast af öllu að RÚV sé jákvætt hreyfiafl. Sameinandi vettvangur sem við eigum öll saman.